Apantay pa iti sa balipay nga na report ni Idol Dennis panaka pangato ti taripa dagiti imported abagas pabor kadagiti Manalon Apo. Yun, agriculture muna tayo. Intay kadagiti developmental news tayo dito yung IFM ni Idol Dennis naka-monitor kadagiti kakabsat tayo ang Manalon. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Pabor iti Manalon iti probinsya ti Ilocos Norte iti kalikagom ti Department of Agriculture nga panay pangato iti taripa dagiti imported nga bagas nga sumrek iti paging Pilipinas ngamin darmi iti baba iti presyo iti bagas gabuta maapektaran iti sapol dagiti Manalon iti paging Pilipinas partikular iti probinsya ti Ilocos Norte naman nga 15% iti increase nga pangato nga bis kaya imported rice ngayon saan nga bigla logiket utay-utay iti panakay pangato na nakasundi mapasamak sa iti mga Manalon kaya dagdag nga ma-minimize dati presyo hangat bigla nga kabagbaba nga po tagrigat met marigatan dagiti farmers makabrot iti gastosan da nga nagtalon abos na nakinyin iti presyo iti panandang agaraet aggapas sa pesticides kaya nababuno yung iti panagpatraktor santo pero nakababa iti presyo iti bagas kinirik di ka malugi dakil alugi iti Manalon yung gabu iti kastoy nga adang iwayat iti Department of Agriculture at adang nga matulungan dagiti farmers sa bigas ticket mabrot na dati gastos na masangad bigla nga nababa iti presyo gapurod iti kadda dagiti imported nga bagas iti agdama Dola Bernard iti LGU kasi diya pa kung Ilocos Norte nga tiya pa nagagatang da iti irik at 20 pesos sa per kilo mismo nga ti LGU pa kung tagatang iti irik itinangin nga presyo sa dumat ng ilakong mabagas iti nabaga nga presyo kadagitay residente iti pa kung Ilocos Norte iti makatulong para pelang iti panakabrot iti gastos iti talon iti pa kung Ilocos Norte iti agdama kita awan pa iti panagaan iti pagay iti Ilocos Norte kit mangnamnama iti DA abang dito kit makatulong ada iti Manalon ang mga brotlet iti gasusda nga nagtalon. Idol Dennis Alipio, Tata RMN.